Tadi saya makan di warteg, saya taruh sebelah kanan, terus makan bakso saya taruh di tengah ya. Terus sekarang lapar lagi, masih muat sebelah kiri. Nah, itu masing-masing bagiannya dong. Iya, ada pembagian. Ini, Bol. Ya. Bang Ter mau pakai lauk apa ini? Udah pakai ayam goreng aja. Ya. Kalau ada lalapan pare mau nggak? Yes, boleh boleh boleh. Jadi si Udang udah tahu dah. Iya. Kalau si Amang? Kalau saya tuh tadi berhubung di warteg pakai ikan tongkol ya. Iya. Sekarang ayam goreng saja. Iya. Sama rendang ya. Aduh, dua. Iya. Oh iya. Mau pakai lalapan pare nggak? Aduh, kalau pare itu jangan ya. Soalnya itu teringat masa pahit saya. Oh ya udah. Jadi saya berangkat dulu, Bang, ya. Iya. Jadi kagak enak nih pakai duit Kang Rungsep. Gak apa-apa. Bol. Ya. Apa, Bang? Iya, kalau uangnya cukup. Ya. Beli minumnya Pocari aja ya. Ya. Tiga. Ya. Ya. Motor suka kan Pocari? Doyan. Iya, tiga ya. Iya. Kang, makan pisang nih. Ah, enggak ah. Nanti keburu kenyang. Ntar rendangnya nggak masuk. Ntar selesai makan baru cuci mulut pakai pisang ah. Iya. Kita minum dulu ya. Minum lah. Minum, Bang. Bang, minum. Ya, udah, minum. Kalau kayak gini mah ada tenaganya ya, Bang. Ya, Bang. Ya, bu. Iya. Ini kayak rendang nempel kemarin. Sebelah sini daging ayam. Iya, tadi gua lupa mau mesen udang. Wah, di sana gede-gede, Bang, lobster sono. Nah, itu yang mantep tuh. Ada kepiting segala ya, no. Kalau kepiting kurang ini. Udang, gua mau doyan banget tuh. Udah keburu beli ayam. Bang, makasih ya udah ditraktir. Iya, nggak apa-apa. Iya. Bang Dong, saya bakal kasih ya. Iya. Sore ini ditraktir. Iya, kalau dapat rezeki emang harus berbagi. Ya, iya, emang harus begitu. Iya. Oh iya, Bang Amang. Ngomong-ngomong tadi minumannya lupa, tempatnya Ucok tutup. Oh saya iya, muter-muter tuh nggak ketemu yang jualan itu minuman. Iya, nggak apa-apa. Air banyak ini tuh, bagian juga. Saya beresin dulu, Bang. Iya. Iya, Bul. Ya. Lu mau nggak sendal itu gua beliin tuh? Mana, Bang? Tuh itu tuh. Kalau kerja jangan nyeker mulu lu.